Ok, ka lawm tuk. Pu Mawi le Vaurawng team nan dihlak in ka lawm tuk. Mirang nih an chimmi pakhat a um. Mirang thufim kan ti lai cu. A friend in need is a friend indeed, ti a si. Kan herh lio i an ka bawmtu kan hawi hi hawi a sit a hmaan, hawi diktak a si ti kha a si. Tu lio hi HPO CDF Hualngoram nih a herh tuk caan ah hi bantukin Vaurawng nih nan kan zuan hnawh i zan khat lawng a si lo, zan li, zan nga kha thaizan zong peh ding in nan kan bawm. Mah hi cu Mirang holh mi tu ka chim bantukin friend indeed, hawi hmaan taktak, hawi diktak nan si ti kha ka chim hmaisa duh i kan i lawm tuk. Tuzan ah a ṭha ko. Sum tangka he nan kan bawm khawh ahcun a ṭha tuk ko. Asinain kei cu hitin ka ruat. Tangka in nan kan bawm khawh lo zongah hin tu ah kan biachim, kan thawng nan rak hlathlai i siaherhnak nan kan pek hrimhrim, thla nan kan campiaknak hi tangka tampi hnakin a sunglawi deuh tiah ka hmuh. Kan i lawm tuk hringhran. Cucaah tangka nan kan pek khawh lo zongah hin kan lawm ko ti kha ka chim duhmi a si. Aw, mi tu ah khan kan nau, kan ralbawi pakhat a simi Sir Run Rem Lian a kha CDF Hualngoram ah second in command a si. Kan commander ngan bik cu Puitea a si i Pu Lal Ṭanpuia. Pu Lal Ṭanpuia a changtu a si maw? Si i, anih hi kan thokka in khi ka mi 97 Camp Victoria ah tinran va kal ding i kan kuatmi ah a rak telmi, a thokka in a telmi a si i mi pinah ralṭha ngai a dotu a si. Anmah pahnih he, kan nau pahnih he, hika ah Vaurawng nih nan kan sawm i kan lawm tuk. Zi Pu Mawi in bia na halmi ka hlan ah khan tlawmpal te ka hei chim rih lai i, kannih Hualngoram mi hrimhrim hi kan tuanbia hrimhrim ah pengtlang le area pakhat chung i buaimi phun kan rak si bal lo. Kan history zong ṭha ngai in rak hlathlai uh law. Khi tu hlan in Mirang rak dotu pawl ah Chin Hill Battalion ah he tiin Hualngo Company kha kum 1917 ah a um cangmi a si. Chin aiawh in maw Hualngo Company, Chin Hill Battalion kha Mirang pawl nih Fort White ah an dir i 1895 ah, mah hnuah Falam ah headquarter an chiah. A thokka ahcun Mirang ralbawi le Kala, Kumawni pawl, Nepali pawl an si. A hnuah kum 15 hnuah khin ṭatkhue pakhat, Sihzang ṭatkhue, kum 1912 ah an phuan. Cun kum 1915 ah Hakha Company an dirh. A pathumnak ah Hualngo Company an dirh. Khati khan hlan ka ihsin Hualngo hi pengtlang si loin Chin Hill pumpi aiawh in rak dirh pengtu kan si ti kha a hmaisa ka hei chim duhmi a si. Cun amah sahlah chan lio ah zong khan kan pu kan pa le hna, Pu Kam Lian Buai te, Pu Lian Ci te chung in kha Chin UC ah, Chin Dita Party ah khatin hawi ṭha ngai he Chin huap i, Chin Tamyuta lawng huap i rian rak ṭuan ṭimi pawl kha kan si, an si ti kha ka chim duh. Tuni tiang hin kannih nih cun HPO hrimhrim nih hin pengtlang Dita pakhat lawng ruat loin Chinland pi caah zeidah kan tuah khawh ve lai? Kan Chinland pi caah unit pakhat bantukin zeitindah contribution kan tuah ve lai timi hi tu tiangin kan guideline le kan tumtahmi a si. Cucaah cun mitu ah Pu Van nih a rak chimmi kha a hmaan ko. Thantlang ṭaihpuai, Lailenpi ṭaihpuai ka chim cawk lo. Khami ah khan CNF he CJDC kan si lio zong kha he tiah kan rak do pengmi kan si. Ka chim duhmi cu Hualngo ram area lawng luat mioh ding si loin Chinland pi luat miohnak dingah Taingen ṭaihpuai zong kha tam lakin kan rak tel mu khati khan, Tonzang ṭaihpuai ah khan a hmatawngtu kan si mu khatin, khami kha Chin Hill, Chinland pumhuap i ruatmi kan si tuni tiang hi ti kha ka chim duhmi a si. A dang pakhat cu tu kannih nih hin kan theih bantukin, kum 2008 a chi khan upadi phiat a si i, tu ah hin Chin Nation Building kan kal lio a si. Federal Democracy ram thar ah kan kal lio ah hin Chinland thar ser i kan kalmi a si. Mah ka zong cu kaupi ruat in kan zoh tikah zeizong a si ah hin Chinland Council lansin hi a ṭha bik lai tiin Chinland Council i rak tel hmaisa cemmi kha HPO CDF Hualngo ram kan si. Zeiah tiah cun mitu ka chim bantukin Chin ṭamyuta lung Chinland ruah in kan ruatmi kha a si ti kha, a hmaisa bia hmai ah ka chim duhmi a si. Zeizong a si ah Pu Mawi na halnak khan ti sehlaw, kha bantukin tha ṭhawng ngai in CJDC ah zong kan rak tel, cun Chinland Council ah kan tel. He tiah kan kal lio ah vanchiat in July thla ni 2 ah cun zum lopi in kanmah le kanmah kan hawi a si kan timi te hna nih khin khatin tha hmang in, hriamnam hmang in kan ram an rak lak ahcun, poi ngai ko. Kei kanmah, kan nau le hna mi tampi an thi. Pu Puite te nih, Pu Runrema te nih an chim bantukin, kan inn, kan lo an ur. Mi tampi, tangka tampi, buh tiangin an firmi kha a si i, kha kha tu ah hin kan dir ṭhan. Cu zong cu Chinland Council member kan si bantukin, hleice in CNA, CNF nih, zeizong a siah tiin, bomnak he tu hi kan ram, kan uṭi chet kha kan dir ṭhan salnak a si. Cumi ahcun tampi chambaumi kan ngei, nan bomnak kan herh ko tiah ka chim duh fawn. Cun mah kha hmaisa ka chim bantukin kan sersiam, kan pian le ṭi ṭhawng i kan herh kan timi kha kanmah caah, Hualngo ram caah lawng a si lo. Mitu Pu Van nih a chim bantuk khan tu hi, sah kah sah kan ti lai maw, sah kah sah kan ti lio ah SIT Commission he an ti, an hming an thleng hawi fawn maw, a zeizong siah ralhrang pawl ti sehlaw maw, Kawl ralhrang pawl khin Shan ram ah, Karen ram ah, Myitkyina lam ah, Yakhain lam ah thu sit an sin. Tu hi Chin ram zong hi, mi 800 maw, mi 1000 Chin pi tawng paing lei in thu sit an rak sin lio mi a si. Khaka ah khan Chinland Council hi kan tha a ṭhawng a hau. Chinland Council kakui hrimhrim hi kan tha a ṭhawng a hau. Cun khati kan i kom lawng ah khin tu Chinland kan Chin ram i ralhrang pawl rak lut ding kha kan kham khawh lai. Cumi ahcun tu CDF Hualngo ram hi unit pakhat a si. CDF Hualngo ram hi a rak ṭhawng ve zang sehlaw ti kan duhmi kha mah kha a si. Kan dungah July thla thokka in nan rak theih lai, Kalaymyo in ralhrang 800 hrawng an rak cho. Kumaing an rak lawn, khika, Phatzang maw, amah kha an phan cang maw, Taingen an rak phan dengmang. CDF Hualngo ram kha ready in kal ding kan um. Asinain khati kal khawh si loin kanmah, kan unau maw kan timi pawl nih khan kan inn chungah an rak kan luh hnawh tikah, CNA, CC ralkap pawl he thawn kha, tuai in ralhrang pawl do khawh loin kan um i vanchia taktak a si, a poi, a poi taktak. Tu cu kan tha ṭhawngtir kan tum. Ralkap pawl tindan zong khi puite pawl he tiah tindan an kal. Zamrang in kan ti ṭhawngmi kha kanmah ram ah sit anashin sinit ti sauh ding a si lo. CDF Hualngo ram a ṭhawng zangzang sehlaw, Chinland Council he, Chinland Council kha a ṭhawng a si ko. Cun Chin Hill i a ra dingmi ralhrang pawl kha, Kawl ralhrang pawl kha kan do khawh lai timi khi kan timtahmi a si. Tu ngaingai te ti ahcun Hualngo ram ah Kawl ralhrang an um ti lo. Cucaah Hualngo ram Kawl ralhrang um lo caah khin ralkap tindan pek i heh ti kha Hualngo ram chung lawng kan ruat ahcun a herhmi a si ti lo. Piat piat ta tan ka chim lai mu. Asinain tu ah a herh tukmi kan ti cu Chinland ralhrang pawl rak lut dingmi hi kan kham khawh lai lo ti hi kan phan tukmi a si. Cun Chinland Council he khin he tiah ṭhawng ngai in ralhrang kan do khawhnak ding kha a si ti kha sisehlaw, zeizong si ah a thokka si caah Pu Mawi na halmi ka letmi a fuh deuh lo zongah khin rak ka ngaithiam law mah ti kha siseh maw, a hnuah kan i bia halnak le ruahnak zong kan nei kho lai. Mah kha CNF, CNA le HO taboru ni kha thil dangpi a si lo. Tu hlanpi in a kal cangmi a si ti kha a hmaisa ka chim duhmi a si. Kum 2023 November ah khan a phuaih paruk nih Rih ralhrang sakhan le Khawmawi ralhrang sakhan kha he tiah an ṭhuat i kanmah lei a phuaih paruk chungin mi tampi an thi ve. Asinain zan khat le ni khat ah sakhan pahnih kha kan tei viar. Mah ah khin, mah hnu ah khin, cu hlanpi ah cun ka chim lai. Kum 2012 CNF le kha lio i U Thein Sein government Ningchan i sa chuk, an chuk ah khin CNF, CNA kha Tio cun sa chuk bantukin, Ningchan i sa chuk bantukin khuazim ah khin CNA, CNF ṭat maha li khi hlanpi a rak um cangmi a si mu. Kum 2012 in kha. Cun mah hnu ah tu dothlennak, kum 2021 dothlennak hnu ah khin mitu ka chimmi kha kum 2023 November ah khan Sitsinyi in a phuaih paruk in Rih le Khawmawi, Tio sakhan ralhrang kha an tei viar. Bu tiangin, buji tiangin an tlaimi kha a si i, khami hnu ah khan Nesat kungtuai le zeimaw kim kha CNF, CNA ṭat maha li le CDF Hualngo ram HPO nih khin pu ṭuai in an kaingṭuaimi kha a si. Kum hnih dengmang a si cang mu. Khami kha a si caah, atu a tawi zong in chim ahcun, khaka i sa chuk a rak chuak hming an thumi kha thil thar a si lo. Cun mi cheukhat nih an chim bantukin kha uknak a si, pakhat le pakhat uknak kha a si lo ti kha a fiangmi a si. Cun Nesat kungtuai le phei cu Burma rampi democracy, federal democracy a um ahcun, kha khan Naingandaw level i kaingṭuai ding a si. Naingandaw level a si hrih hlan ahcun, Chinland government level in Nesat kungtuai khi tlaih ding a si. Cucu HPO nih ṭha ngai in a theih ko. Cucaah Hualngo ram chungah cun HPO, CDF Hualngo ram nih ukchuk i, pingnya i vialte kha a tlai lai. Cun Nesat kungtuai cu mitu ka chim bantukin Naingandaw level a haumi a si. Cun Naingandaw level a um hrih hlan cu Chinland government nih tlaih ding ti kha kan fiang tuk caah mah kha lethmat a thumi a si. Cun khami kha thil thar a si lo, tuhlan kum 2023 in kan rak kalpi ciami a si. Atu zong khi lethmat ṭhu le ṭhu lo kha kan kal dan, a hlan i kan kalmi le tu kha a piawng le a um lo maw? Cucu a si. Kha kha midang nih khin a si lo, si lo in an chim i mah hi cu Hualngo HPO hruaitu pawl nih an ram an zuar, CNA kut tangah nan kun ti bantuk kha cu, khi cu zeihmanh ah khin kan ruatmi a si lo. Cun mah kha first step a si. Mah CNF, CNA le HPO Hualngo ram lethmat ṭhu hnu ah khin tu ahcun CNDF, CNO le Chinland Council maw kha kha lethmat ṭhu ding, ningchan i sa chuk ṭhu ding zong khi a um rih. Mizoram i Advocacy for Peace nih khin an kalpi cuahmah lio a si. Mah hnu ah khin Chin National Council zong khi dir ding kha si. CB le CC pu pawng in kha kha kan theih cia bantuk kha si. Mah pawl zawn ruat khin mi tu ka chim cang kha CDF Hualngo ram HPO nih cu kaupi in Chin National Level kan ruat caah mah kha a ṭha bik tiah ruat in sachuk lethmat agreement kan ṭhumi kha a si tiin a tawi zawng in ka hei. Zeizong a si ah ṭawhlan i ah hin bu tampi, ruahnak tampi a um khawhmi a si. A tawi zawng in chim sehlaw, Burma ram chungah ṭawhlan i a tuahmi Taingyintha pawl chungah zong hi Chinmi si lo, a dang zongah hin anmah chungah buainak tete zong hi a rak um len ko. Kachin ram ah zong siseh, Kachin KIA cu a ngan bik a si nain, NDA ti bantuk, U Mathu Naw a phueh, Sakhung Ting Yin a phueh ti bantuk khi an rak um ko. Cun Karen lei kan zoh tikah KNDO in an thok i KNU ah, a hnu ah Mane Palo an ting hnu ah DKBA, mah kha DKBA chungin Min Aung Hlaing te he a ṭuanṭi BGF, Border Guard Force i a lut zong khi an rak phuai ve ko. Kha bantuk khin a um i kanmah Chin ṭawhlan i chungah zong khi ruahnak bang lo tete kha a um khawhmi kha a si. Tu ah zong hi a um peng i a poi ngai. Mah kha khan a biapi bik i ka hmuhmi cu ṭawhlan i ah kan Chin Amyotha, Chin National Building ah ruahnak kan i bang lo zongah hman khi thazaang i ṭhuat lo in, thisen far lo in, mah le mah unau kan si bantukin cabuai par i ṭha ngai i phisin khawh hi kan tim a ṭha. Kan dung naite July thla ni a thok ka i Hualngo ram i harnak chiatnak kan tongmi zong kha a poi taktak. Kha bantuk kha zeitikah hman Chin karlak ahcun um ti hlah seh timi hi ka saduhthah le ka thlacamnak a si. Tu ah hin Mara, kan unau ram lei Mara lei ah zong khi kha bantuk buainak tete um ti kan thei. A poi ngaingai, a poi ngaingai. Cun mah ka khan a fiangmi pakhat cu kanmah Chin le Chin chungah cun unau kan si bantukin ṭha ngai i phisin khawh kan zuam lai. Cun miphun dang kan ram chung i an rak lut i a buai ahcun a buai taktak mah kha a poi cemmi a si. Cucaah kan ruah a hau. Kan Chin ram chungah kan Chin dothlennak ah miphun dang an rak lut maw ti zong hi ṭha ngai i kan ruah cu a hau cang ti kha ka chim duhmi a si. Zeizong a si ah lungrual tein Chin National Building, Kawlram thar, Burma ram thar kan ser bantukin Chinland, Chinland hi rak zoh uh law, kan tuanbia voi khat hman kum independent kan ngah hnu kum 70 leng hnuah Chinland Constitution zong hi a um balmi a si lo. Chinland Council nih a thokka kum 2023 ah khan an rak tuah, an rak ser. Mah lawng kha a um rihmi a si. Khami hlan cu acozah anashin pawl nih an rak ukmi kha a si. Cucaah Chinland Building kan kal zong khin ṭha ngai lungrem tein kal uh sih. A hnu bik ahcun kanmah Chin le Chin chungah Min Aung Hlaing ralhrang pawl hi an thiam tuk, sikdat sitsin yi an ti i media chungah khin fake account hmang in Hi he tiah kanmah Chin chungah buainak chuak dingin sitsinyi bantukin ralbawi ralkap tampi he biuha tuah in an ngeimi a um. Kha kha a fiang ngaimi a si. Cucaah tu kan Chinmi pawl nih kan ngeihmi Facebook page te hna zongah khin silole silo comment te hna tampi a rak lutmi kha kha he meithal kap loin Chin silung nyinyut yi piukuainak dingah an tuahmi kha sitsinyi pakhat he tiah tangka tampi dih in sitsinyi an tuah liomi a si. Cucaah kan dothlennak ah lungrual tein kan kal lai. Chinland ram thar kan din lai. One tawhlanyi kan tuah chungah one command in kal khawh kan i zuam lai. Cu bantuk i one command i kal ding Chin National Building, Chin Tamyuta lung huap i ṭuanmi ahcun 100 ah 100 HPO CDF Hualngo ram hi kan ready peng, kan rak tel peng, tu zong hi kan tel lai ti kha ka chim duhmi si, ka bia dongnak mah kha si ko seh, ka lawm.